Það er komin allalegi hérna á Sögurkrók. Hlutinni gerast hratt í sjónvarpinu. Hingast þetta að flakka mell Akureyrar og Sögurkróks en ástæðan svo að við erum komin á landsmót UMFI. Ekki allt búið að ganga bara þrælvel í dag? Jú, ljómandi. Það fór allt rosalega vel af stað. Alla greinar, stóðust tímasetningar og fólk mjög ánægt, bæði keppendur og foreldrar. Og þessi skipuleggja, þannig að það bara sól í sinni hjá öllum. Núna klukkan eitt hérna á króknum og kannski á öllu landinu jafnvel líka. Við erum á sama tíma belti og hinir. Hérna, en spennan hlýtur að vera svolítið farin úr króknum núna, fyrst þetta fór af stað, þetta búið að ganga vel. Já. Ekki svolítið, þetta ekki róleiri núna? Jú, það alltaf, þú veist, þessi spenna, þú veist, ganga hlutinir upp, maður veit að fólk að leggja sig fram og skipulagningin góð og svo alltaf kemur að framkvæmdinni og þá maður alltaf með hnút í maðanum, skildi allt heppnast. Já. Og það svo skrítið, það gerir alltaf ár eftir ár, samt fær maður alltaf hennar hnút. Já. En það líka bara mjög gaman. Það kannski ástæðan fyrir, fyrir að þú ert að standa í þessu, þú ert að fá svona spennu. Já, ástæðan verið í þessu kannski fyrst og fyrst og að þetta náttúrulega rosalega gefandi og skemmtileg starf Já. Og vera með svona ungu fólki sem að svona jákvætt, við eigum svo flott ungt fólk. Já. Ég, einhvern tímann sagt að ég hefði svona 98% unga fólkinn okkar bara rosalega flottir og frambærilega einstaklingar. Já. Og það bara svo gaman að vera innan þau og það svo gefandi. Nú ég búin að relta svæðið og allir verið til fyrirmyndar og verið að horfa inn á alla vellina, alla sem að stjórna. Þetta svakalega stórt batterí. Einhver einn með yfirsýnuna yfir allt saman? Það hægt? Já, við erum náttúrulega með frábæran framkvæmdastjóra, hann Ómar Braga, sem að náttúrulega heldur í mynd allt saman. En hann náttúrulega með stóran hóp og góðu fólki, reynslu bolta. Já. Og þetta náttúrulega sko fimmta landsmóti sem að UMSS að halda. Já. Þannig að hér mikil reynsla og hérna, það hjálpa náttúrulega til. Já. En síðan líka bara svo mikil jákvæðin allstaðar. Að, þú veist, ef eitthvað þarf aðstof þá bara næsti tilbúin aðstof og það skiptir engu máli hvort þú býr á Sauðkróki eða eitthvað þar annars staðar. Við erum bara þannig í ungmennafélagshreyfingunni. Ég sá einmitt fyrir viku þá voru auðlýstir sjálfboðaliðum. Mm. Hvernig gekk það? Bara ljómandi vel. Ekkert mál að fá sjálfboðaliðin í það? Nei, nú erum við með þess að fá hringingar. Get ég fengið að vera með, það vantar einhver stærra aðstof. Þannig að það bara frábært. Og fólk sem að koma á jafnvel og vinna alla helgina? Já. Fólk, sko, ég heiti fólk á mikudaginn sem hafa mætt. Já. Til þess að fara hérna undirbúa sig og setja sig í stellingar og allir voru spenntir. Já. Og voru náttúrulega bara samt að bíða eftir að veðrið eru ágætt og það kom í morgun, þannig að þetta allt smallið. Já, það betra veður heldur en þeir voru búin að spáa það ekki. Jú, það meiri gleði. Það. Og það ég hitti mitt hérna fólk í morgun á fótboltavöllunum foreldra og þess að helga þetta bara magna, sko. Með þess að veðrið, það gott og þú veist, við bjuggumst ekki við því, það kemur okkur skemmtilega óvart. Þannig að það allir voru glaðir. Hefur þú sjálf upplifað keppnina í þessu? Ég? Já. Ég átti strák sem að náði því að taka þátt í fyrsta mótinu sinni á Ísafirði. Já. Og hérna, hann á ennþá vini frá því móti, það var 2003. Já. Og hérna, það það sem að þessi mót líka gera, þetta blöndu lið, krakkar allstæðar að landinu, þau kynnast, myndast vinátta. Já. Og það núna, veit ég, hann á þjóðhátti í dag, hann kamallarinn. Og það félagi með hann sem voru á mótinu 2003, Búlgarlandsmóti. Það ekki freka viljan hafa bara hérna í sjálfbúðastarið með þeim? Jú, ég hef vilja það. En ég getist ekki endalaust. Nei. En eru öðru sig að koma að þessi núna heldur en að koma að þessi mamma þá? Já, það öðru sig. Þá var ég að vísu í stjórnum með því, en hérna, það öðru sig já, að vera í formennskunni á unglingalandsmóti heldur en sem foreldri, það það unglingalega. Það maður upplifir þetta samt jafnsterkt, vil ég segja, sko. En þetta svona, ábyrðin öðru sig, ábyrðin bara kannski á einu stað, stað fyrir á teimstöðum, þegar maður sem foreldri og í forstisautinni. Já, en svo núna þegar ég skoða dagskrána, að er ekki miklu fleiri greinar heldur en hafa verið? Jú. Ég sá tölvuleiki. Já, það nýtt. Já. Og það hérna, svolítið gaman upplega það núna að ef ég nota kannski slæma íslensku en spútninggreinar mótsins núna í ár, það eru tölvuleikirnir og strandblakið. Já. Og þetta eru nýjar greinar. Og við vorum svona tvístendir með tölvuleikina en
eins og eitt góðu sagði við mig, betur þetta er bara, ekki bara Ísland í dag, þetta er heimurinn í dag. Já. Krakkar eru að keppa í tölvuleikjum. Já. Og ég líti á þannig að við fáum sinnum þessum hópi líka, þau upplifa hitt allt sem í gangi. Mm-hmm. Og kannski kveikir ég að taka þátt í ykkur fleiri. Já, og það ykkar að velja hvað tölvuleikir það eru sem þau eru að keppa í? Já, það bara framkvæmdaðali mótsi sem ákveði það. Já. Og það FIFA-leikur sem var að, og hann náttúrulega íþróttaleikur. Já, sjálfsögðu. Og það ekki slæmt. Nei, nei. Herru, þá bara kveðjum við héðan frá Sauðárkróki og kveðjum við föstudagsþættinum í bili. Og ég segi bara, farið varlega verslunarmannahelgina og skemmtið ykkur konunglega.